Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqtsav-or guiqlanq huiqma. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Nymq-mr khawf yawqnan navluf dovlar luf-eu lof-aer parbi dovlar ma de. Nawmaf yawqnan navluf narhaq luf-eu Miqyaer-euq dawqkawq heu-anr ghovshaw lar mir-a lor. Aqjox-aer ghaenya, Nawq-euq gharduq maqaer, nawq-euq yawqjir gharduq maqaer, Miqyaer nae lavsav taq-euq kakhof-eu jeq-anr siqnya lar maqlor. Kakhof-eu laer aer-eu aqjeq-anr kakhof-eu gar aertaq, mrlaeq-awr pafkuv-anr nyaef anr-eu deuq-anr kadov gar aermawf ta laq. Kadov khofnaeq-eu laer aer-eu teu khawf tiqjeq mae. Aqdui mrlaeq-awr pafkuv-anr binyaef anr-euq nar, aqyuif aqnyir deuq pafkuv-euq yawsanr ghaq-anr mrlaeq-eu nafnar arpoeq armyav ni bif-awr ya kadov nga laer ngaeqcawq-awr, pafkuv yawsanr ghaq nae khardar caev-euq myavni bif-awr ya kadov khof-eu mae. Teugar dur mae. Aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf naef Saqdaq-euq pafkuv lafkhoer urtaq-awr, iqbax-euq baoq shir-eu baoq naef nyaeftaeq taq-awr ya ur-awr ya saqluf-eu mae. Aerkhawf, aqdui-anr naef Saqdaq-euq pafkuv-anr nae kadov khofnaeq laf-eu ghaq Yeqsur mae. Yeqsur-aq, aqdui-anr naef Saqdaq-euq pafkuv-anr nae kadov khofnaeq laf-eu mae. Naef Saqdaq-anr guirdeuv-awr ghaqler-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq nae mrlaeq-eu iqbax arpoeq Yeqsur nae bifjir-awr, aqdui gharduq aqyawf-euq ghawrmawr damq naeqlaf-awr lawrdan naeqlaf-euq mae. Aerkhawf, smq nan smq mir nar ghofdaef lar-eu mae. Yeqsur shir-euq khawf ghofdaef lar-euq mirnae, naef Saqdaq-anr guirdeuv ghaq-eu mae. Teubaqda nae Yeqsur-anr khageuf-eu tsawrhaq, Yeqsur-anr kharghoe kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq, naef Saqdaq nae iqbax-euq baoq khawr-eu shir-eu baoq-euq pafkuv-anr nyaef anr taq-eu gar nae bibuq ir-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr khageuf-eu tsawrhaq naef Saqdaq-euq iqbax-euq pafkuv, shir-eu pafkuv-anr urluf-a siq. Iqbax maqbuq ir nya. Shir-awr, daqoq siqbuir lanma-anr ya ir mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae Yeqsur-anr khageuf-awr Yeqsur-anr janlar-awq. Yeqsur nawq-anr gaq-eu mirnae, nawq-anr iqbax-euq pafkuv-anr nae kadov naeqlaf-eu gharduq, aqyawf mq khoertav Miqyaer pyeuf-awr jawr-eu mirtsaq khoertav shiqshaq jir pyeuf-awr daefle-euq mae. Teumirnae, aqdui-anr gaq-eu Miqyaer, aqdui-anr kakhof-eu Miqyaer-aq, Yeqsur tiq ghaq taef mae. Yeqsur aqyawf daef-eu lof-aer mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq, aqyawf-anr khartaf kharghoe dzoerler-eu, aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf yanya mae. Yeqsur-aq, saflar daef-eu ghaq pyeuf mae. Teumirnae, aqyawf daef-eu jeq aqdui tsawrhaqzaq yanya ni, naef nae shir-eu mirkhanq-euq pafkuv-anr nyaef anr taq-euq tsawrhaq deuq-anr kadov khofnaeq le-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nawq-euq gharduq gar mr ghaq jir mae. Nawr muiqlar jaqlar-eu garma kanr-anr canni, saflar yadaef-eu zir yawshuif ya-eu garma kanr-anr canni, Yeqsur gar mr ghaq jir mae. Nawr can nar, nawr yanya mae. Aerkhawf, maqcan nar, nawr naef-eu zaqkhav geufluf-eu mirnae, Yeqsur-anr maqjan nar, siqbuir lanma-anr nae maqbuq ir nya-aer, nawr shir nar, tiqpov taef-aer nawq-euq saflar yagaq anr-ir taef-a. Daef-eu saflar-aq, diq ngae maqshir, puiv ngae maqjav ni, shaqzanq jeq, khaeq-eu khav-eu jeq, daqjir shaqjir-euq tiqjawr-iq maqbaw ni, aqyawf nan aqyawf tiqnan sar-ir tiqnan, bala tiqshiq sar-ir tiqshiq, khaeq-eu khav-eu jeq bidov lar, bilanq lar lar-aer, khaeqnaeq-eu jeq tiqjawr-iq maqjir ni yashaq saeflef-eu mae. Teumirnae yanr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr maqjan nar, shir-awr siqbuir lanma-anr yashaq-eu laer aer-eu-aq, maqshaq coer-a. Teumirnae yanr-awq. Yeqsur-anr jan-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-aq, cawqcawq ghoer-awr gar tiqkawv lof-aer gar mr taf-eu garkawv maeqnaeq ma. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma de. Yaqsiq tsawrganr byan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawqcawq-awr can-eu tsawrhaq yaluf yaser-ir taef-a laer aer-eu mae. Cawqcawq ghoer taf-awr gar mr taf nyani aqjox-aer yajanr ta. Yawqhar yawqha yalaeqhmq-eu mae. Aqcawq-anr yanoeq poeq, yanoeq muiqnaeq nya mae. Tiq ghaq tirghaq jancoer ghoecoer-eu jeq yajav mae. Aqcawq-anr siqyoeq yawmuiq yasaef-eu mae. Aqcawq-anr cawqcawq ghoer-awr gar yamr taf nya-eu mae. Yawqhar yawqha yalaeqhmq-eu mae. Nawr aqcawq naeq-aer cawqcawq nyani laeqhmq taq ghaq ma laq? Jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq-or, nawq-euq myavnuiv lafkhoer anr-eu pyaqdmq-anr jeqhuq yurdov-awq. Khoernar, nawq-euq aqyuif aqnyir-euq myavnuiv lafkhoer anr-eu myavpawf-anr aq jov-aer yapaev dovla laer, nawq-anr yawmuiq-aer mawrlar taef-a. Aqcawq-anr yanoeq poeq, yanoeq muiqnaeq nya-eu mae. Nawr aqcawq-anr dawqpae taq-awr sharnoeq naeq nya ma laq? Yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer taq sharnoeq. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq. Yeqsur Kali lof-aer nuima taq-awq laer, Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu mae. Yawqhar yawqha taqtaq huiq. Aqcawq-anr taqhuiq-awq. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 10 aer-eu, Kali lafkhoer tiq ghaq tirghaq gaq-awr, aqyuif aqnyir lof-aer tiq ghaq tirghaq yawzeu baw-eu nuima anr-awq. Yawdoer maqdoer ni mr duidui-awq. Nuima keuv-eu lafkhoer Miqyaer gar mr duidui-awq. Noeqtmq-eu lafkhoer laqkhaq caer-awq. Shaq-eu yanq-eu jeq lafkhoer nuima ghawqmanrni taq-awq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Nawr kharjav-eu jeq nawq-euq cawq Kalizaq deuq-anr cawba naeq-awr, daqyan-anr yawmuiq-aer khav-awq laer aer-eu mae. Nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer yawqha-euq ghawrmawr-anr navmaqtser aqcawq-anr taqhuiq taqmanr-awq. Yawqha-euq nuikhanr gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq maqaer, yawqha-anr aqcawq binoeq poeq-eu gharduq khanqsaer jaev-eu jeq maqaer, tiqpawf-iq taqmr. Aerkhawf, tiq ghaq tirghaq nuima nanqyuni taq-awq. Aqcawq navmaqtser maqgar ma laer noeq-eu nuinoeq taqbi anr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae tiq ghaq tirghaq jancoer ghoe coer-eu jeq yabi jav mae. Nawr aqcawq-anr noeqmuiq-awr noeqpoeq naeq nya ma laq? Jarlif lafkhoer aer-eu, ghoer-eu gaq-eu laer aer-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr yawqjeq yawqnavluf-anr kamq coer, jan coer, noeqtmq coer-awr or coer-eu mae laer, 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 7 lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr jeqhu yagaq-eu maqngeur-a. Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-awr aqdui-anr povkhof le-euq mae. Teumirnae aqdui khawf aqyawf-anr yagaq mae. Ngar Miqyaer-anr gaq ma laer tsawrhaq tiq ghaq aerkhawf, tsawrhaq teughaq yawqha-euq cawq-anr maqaer, yawqha-euq aqyuif aqnyir deuq-anr maqaer, Kalizaq cawqcawq-anr maqaer, maqgaq maqghoer nyani muir nar, aqyawf-aq, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Aqyawf Miqyaer-anr gaq ma laer aer-eu dawq khoer jaqmyawf myawf-eu mae. Mawrnya-eu deuq-anr maqgaq nya gar, maqmawr nya-eu Miqyaer-anr aq jov-aer gaqnya-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq sher. Teumirnae Kalizaq cawqcawq cawqghoer-awr gaqgaq-aer cawba naeq-awr, tiq ghaq shaqyanq tiq ghaq cawpir-awr cawba naeq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr gaq-eu laer aernya mae. Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer mae. Miqyaer gaq-eu jeq baqdanae aqdui daefnya jawrnya-awr, yawqbaw nymrjir teq-awr danqjaq daefjaq nya-eu taefmae. Teumirnae mawrnya-eu cawqdeuq aqyuif aqnyir deuq-anr, Kalizaq cawqcawq-anr yaghoer yagaq-awr, tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq, Yeqsur nuima taq-eu lof-aer taq-awr, Miqyaer-anr yagaq mae. Teulof-aer mrnya gaqnya-eu tsawrhaq, ngar Miqyaer-anr gaq ma laer maqaer khawf, aqyawf gaq-eu jeq arsiq mawrlar-eu mirnae, Miqyaer-anr gaq-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 19, 20 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq-awr tiq ghaq tirghaq gaq ma. Tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-anr gaq ma laer aernya khawf, Kalizaq cawqcawq maqgaq nar, maqya mawr-eu Miqyaer-anr aq jov-aer gaqnya nmr. Aqyawf-aq, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Aqdui-anr Kali nae biftaq yaf-eu dawqdeuq heulof-aer mae. Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq Kalizaq cawqcawq yagaq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr gaq-eu laer aer-eu-aq, aq jov-aer ghae-eu gar aer-eu ta. Tiq ghaq saqyanq tiq ghaq cawpi cawbaf naeq, tiq ghaq saq nar cawsaq, tiq ghaq ngoer nar cawngoer naeq-eu uqtaf, Miqyaer nae bif-eu dawq-anr narkhaq geuf-eu tsawrhaq Miqyaer-anr gaq-eu mae. Aqcawq-anr siqyoeq yawmuiq-aer yasaef-eu mae. Nawr guiqlanq pyeufnaeq-awq. Yawmuiq jeq mrnaeq nya-eu baoq jav ngae, yawmuiq jeq mrnaeq paq-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr yawmuiq jeq maqmr naeq ni taqbyaer. Teulof-aer mrnaeq janrnaeq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Dawqdaq yawhuiq 3 yawnyir 27 lafkhoer aer-eu, Nawr yawmuiq yawdzaq jeq mrnaeq nya-eu aryamq-anr yawmuiq jeq mrnaeq paq-aer ghae-eu lof-aer, yawmuiq jeq maqmr naeq ni taqbyaer. Bif nya-eu jeq bif, mrnya-eu jeq mrnaeq, cawba nya-eu jeq cawba naeq-awq laer aer-eu mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-anr cawqcawq ghoer-awr gar yamr taf nya-eu mae. Nawr aqcawq naeq-aer saqbymr tiqkawv myavni bimawf ma laq? Tsawrmyanr muiq-eu jeq hawr-eu smrmuiq muiq-eu heu nyiq jeq jav-eu gar nawr aqgeu jeq-anr tsergeuf mawf nya. Aerkhawf sher, smrmuiq muiqlar-eu jeq laq? Maqngeur nar, tsawrmyanr bidov-eu jeq laq? Nar-aq sher, Jarlif lafkhoer aer-eu, smrmuiq muiqlar-eu jeq-anr maqtser ni, tsawrmyanr muiq-eu jeq-anr tsergeuf-awq laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae, smrmuiq muiqlar-eu jeq-anr maqya tser ni, tsawrmyanr muiq-eu jeq-anr ya tser ta. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 1-anr hawsher, aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-euq mae. Smrmuiq hawr-eu irsaq laer maqbeugar ni, smrmuiq ghaq-anr khawf, irsaq ghaq-anr khawf Miqyaer nae bae-euq mae. Nuima-anr noeq-eu tsawrhaq saqyanq-anr khawmawr dzeur nya mae. Aerkhawf, tiqjeq-anr-iq maqnoeq mawr nya-aer, nuima-anr maqnoeq ni yawdaef daef-eu deuq-aq, nyiq pav-aer ir ghae-awr ghawqshaq shaq-aer yaghae-eu mae. Smrmuiq khawf muiq, tsawrmyanr khawf dov-eu tsawrhaq, zir baw zir yani Miqyaer aerdawq narhaq geuf-awr, nuima nanqyuni taq-awr yawdaef daef-awq. Pyurshuir javma, caw ter dov ma laer taef-aer noeq-awr yawdaef taq daef. Yawqha-euq daef-eu saflar-anr ghawqshaq gaq-awr, nawq-euq zir-anr khmr taq-euq khaq-iq-eu lanrjmr-anr maqya pafler ni yanjir-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gar mr ngae Yeqsur-anr mrnaeq-eu lof-aer mr-awq. Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 17, 23 lafkhoer aer-eu, nawmaf kharmr kharsar kharngaeq khartmr-eu jeq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae Aqda Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer mr-awq. Miqzaq deuq khawf, yawqha khaqdzerzaq uvlanr-eu uqmov daef-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf Kalizaq pyeuf-eu mirnae, khoerlof-aer daef-eu tsaq mae. Khaqdzerzaq deuq-or, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq. Yaeqbawq saerlu-aer taqghae naeq. Zaqdeuq-or, nawmaf khawf Kalizaq pyeuf-eu lof-aer, yawqha-euq aqma aqda-euq aerdawq-anr yawmuiq-aer gaqler-awr, yawqjawr navluf narhaq geuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer mr gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Aqda aqma deuq-or, yawqha-euq zaqdeuq nuima paerlar paq-aer taqjanr naeq. Khoerlof-aer janrnaeq nar, yawqjeq navluf-eu lafkhoer aqyawfmaf nuima baq-ir taef-a. Zaqkhav deuq-or, yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawqha bawleq-eu aerdawq narhaq-awq. Bawleq deuq nae bi jaceuq-eu laer bawleq mawrgar taef-aer dawq ghov ghov-eu jeq maqbi pyeuf ni, Sanqpaq Yeqsur-anr yawzeu baw-eu mirnae, nuima lafkhoer keuvni dawq ghov ghov-eu jeq bipyeuf-awq. Aqgeu jeq mr-eu maqkaq, tsawrhaqzaq gharduq mr-eu lof-aer maqngeurni, Sanqpaq Yeqsur gharduq mr-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq laeqhmq taq-euq lafsawq-anr nawmaf ya taef-a laer nuima lafkhoer noeqtaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf gar mrnaeq luf-eu bawleq-aq, marmar ni ghae-eu ghaq Kali mae. Maqmuiq-eu jeq kharmr-eu tsawrhaq, yawqha nae kharmr-eu lof-aer khaeqnaeq khavnaeq gar yadaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, tsawrhaq aqgeu ghaq-anr maqkaq, myavpyawq huiqnyir maqtser ni yarkhaq dar-eu mae. Mirtsaq heumir-anr jawr-eu bawleq deuq-or, yawqha-euq zaqkhav deuq-anr yawtsaq yawdawr dawr-aer khawf naeq-awq. Nawmaf khawf, mq khoertav nawmaf-euq bawleq jawr mae laer, nawmaf-euq nuima lafkhoer noeqtaq-awq. Nawmaf-euq bawleq mar mar ni ghae-eu ghaq aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur mae laer, Jarlif lafkhoer maeqnaeq laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqjeq-eu garkawv-a. Aqcawq-anr cawqcawq ghoe-awr gar mr taf-eu garkawv mae. Tsawrganr anr-eu deuq naeq-aer cawq nar, tsawrganr anrlar. Aqdzawq deuq naeq-aer cawq nar, aqdzawq mae. Teumirnae, arsaq saq ngae, aqjox-aer yapyeuf lar ta, yaluf yasher ir-eu mae laer, Dawqdaq yawhuiq 13 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-anr cawqcawq ghoe-awr tiqkawv lof-aer gar mr taf nyani, aqdui ngaq jeq yamr mae laer maeqnaeq laf-euq mae. Heu ngaq jeq mae. Narhaq sher. Tiqjeq-aq, yawqhar yawqha ya laeqhmq mae. Nawr laeqhmq ghaq ma laq? Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr yanoeq poeq yanoeq muiqnaeq nya mae. Teumirnae nawr aqcawq-anr dawqpaeq taq-awr sharnoeq naeq nya ma laq? Smr jeq tiqjeq-aq, tiq ghaq tirghaq jancoer ghoe coer-eu yajav mae. Teumirnae nawr aqcawq-anr noeqpoeq-awr noeqmuiq naeq nya ma laq? Teulof-aer maqngeur nar, cawq maqcawq ghoer nya-eu mirnae, tiqkawv lof-aer gar maqmr taf nya-a laer maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr siqyoeq yawmuiq yasaeq-eu mae. Nawr yawmuiq jeq mrnya ngae, mrnaeq paq-aer ghae-eu jeq mrnaeq-awq laer maeqnaeq laf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, arsaq saq-eu jeq, aqcawq-anr cawq yawmuiq-aer cawq ghoe-awr gar yamr taf nya mae. Teumirnae, aqcawq naeq-aer shaqbymr tiqkawv myavni tiqkawv lof-aer bymr ma laq? Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawq yawmuiq-aer cawq ghoe nar-aq, tiq ghaq tirghaq-anr sarjax if-eu lafkhoer ghoer nya mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf ngaq nae bif-eu dawqdeuq-anr narhaq geuf nar, ngar nawmaf-anr yaqkhav laer maqngeur, cawq laer kur ma laer aernaeq-eu mae. Teubaqda nae Yeqsur nae biftaq yaq-euq dawqdeuq-anr narhaq geuf-awr, aqyawf-anr ghoe-awr jan nar, yawmuiq-eu Yeqsur gaq-eu cawq pyeuflar mae. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer, yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaq laer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr damqnaeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer, yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, Uqtsaq dzaqler deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq tser nawq-anr damq naeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharnya-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq. Yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharnya-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq. Yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer-or, nawr damq naeq ma. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma, Sanqpaq Miqyaer-or.